Abantu bakholelwa ukuba uNkonki kwakufanele abe seSpringbok ngeminyaka ye-70s, kodwa ke imithetho yayingavumi. Wazibalula kumdlalo wakhe wokuqala kwiSARA mini bequbisene namaFrench eMdantsane ngo-1975. Emva koko wachongwa kwiWorld 15 eyayidlala neFrance eParis. And we must say a big thank you to the French people who at least recognized his talents, because he was a brilliant centre. He had the speed, he had the ability, he could read games. uChayingwe usweleke esengumongameli weqela lakhe iStar of Hope. Bonke ubomi bakhe ebholeni ubuchithe neli qela lakwaNobuhle nalenze laba lelinye ahlonitshwayo eMpuma Koloni. Ngexesha thina siyi-club siyibona i-potential yakhe edlala fly-half. Sasifuna fly-half kwi-Eastern Province. And then satsolo simphusha makangene kwi-Youth Rugby Board angene kula team ipikwayo yaqona. Musingela xesha kwakhona le competition ye-Youth neBhayi. Kwakudlala la community then kuvele i-Eastern Province from that. And then ke ungene ngelo xesha ke yena. uTimothy ushayina kuzo zonke ezi match. Uyi-leader yethu, i-captain yonke into. So ngoyena umuntu besinceda. Sithi sisiya mhlawumbe kumjikelo wesibini sekonafu. Asiqale yonke i-tips masizenze. Ushiya inkosikazi nabantwana abathandathu. Ekuyeni kwethu emoyeni belingekabhengezwa usuku lomfihlo wakhe. Thabo Daniel Skwindaba ze-SABC eTinarha.